Alright, mga kapares, ito na si, ano, no, si Jana. Hello, Jana! Hi! Ayan, palitin muna natin. Hi, once again, Jana. Hello. Hi. Okay. Hello, Jana. Hi. Ayan, medyo nagpi-feedback kasi. Ayan. How are you? I'm fine. Alright, and ilang taon ka na, Nini? Joke. 18 po. 19? 18. 18? Wow! 18 pa, ha? Talaga lang, ha? Samantala, tandang-tanda na namin ni Kuya Beps. Pasensya na po. Pero, parang anong ibig sabihin? Ba't nakikipag-compare tayo ng edad? Hay! Peace tayo, ha? Joke lang yun! Hoy, mga Model Patrol, ha? Kayo, ha? Mga pakialamero kayo, ha? Mga green-minded kayo, ha? Anyway, Jana, gaya ng tanong ko sa'yo, last concert, are you single? Opo. Wow, parang, ano, natagalan sumagot, ah. Hindi, okay lang yun, okay lang yun. Talagang ganyan lang talaga ang showbiz. Minsan, isa, et cetera. Alright, anyway. Uy, naka-video ka. Live on ka sa TV, ha? In fairness, ay, sa lahat ng nanonood sa television, ha? Ayan, nakikita niyo po si Jana, napakaganda, napaka-cute. Live na live on EHBS, MTV 7, Mindanao Television Channel 7. Ayan. At sa lahat ng nanonood ngayong gabi, I mean, hapon, magandang hapon po sa inyong lahat. Anyway, Jana, ano bang ikakanta mo na pwede namin marinig ngayong araw na ito? Unang ikakanta mo? Bulawang Ko. Bulawang Ko. Now, opo, eto na. Boss, ipa-play, ano, ano na natin? Okay, in-approval ng manager. Eto na. Ladies and gentlemen, our very own, introducing our new artist, Jana Tapla Salongsalig. Palakpak naman dyan! Bulawang ko, di ka kawat. Bulawang ko, sana ka dn. Sa so ralong ko sa lolot na da dn a taman iyan. Ayon ka matitira, gamot ka makanolohon. Na da dn a pitharo ko a makarantanan sa da na giyoto bulawang ko. Kasarigin ka rakn na amay ka manapomar a baribo dn ako kasayo sa kataw na bto. Bka da balaw na, ka di ako bo kaoka a makarampanan sa da na giyoto bulawang ko, ikalipat ingka rakn. Anda mi pala nakikinig, na sorry ka, kuya, na nabasa ko lang yung message, ah. Alright, ayan, DJ Casper, ang ganda ng kanta na yan, sino na yung bagong artist? Ayan, sabi ko sa'yo, hindi ka, hindi tugal nun eh. Oh, kaya kailangan natin i-promote yung mga kanta ni Jana. Ay, sunod na tanong, yan po si Jana Tamta Salong Salig. Yeah, for short, Jana Salig. Okay? Alright, alright, si Oliling po, bodyguard si Gagang. Joke. Alright, kay Faisa? At si ano yun? Sorry. Suraya. Suraya, Suraya. Ayan, si Suraya, si Faisa, si Jana, at si Gagang, Oliling. Joke. Ikaw kasi hindi ka nag-, ayan, yan, gumagana kanina. Ayan, sa pagbidat ko, ma. Yan si Gagang, ito si Oliling. O, yan. Ako, kung sakaling siya si Gagang, mahirap. Kawawa yung maging kapiyak ng puso niya. Alam mo bakit? Puro na lang kagat ng, ano, Gagang. Anyway, mga kapares, ayan po si Jana. At I think nabitin yung mga tagapakinig natin. Alright, sige, mga kababayan, alam ko naman nabitin kayo, ha? Siyempre, mga kapares, narinig natin kumanta ng Maranao song, yan po si Jana. Siyempre, iba kami dito sa Blue Radio. Gusto namin ma-English, ma-Maranao, ma-Tagalog. Ngayon, kung kakaya nitong ikanta na 'to, itong ire-request ko na ikanta niya, makikita natin kung talagang ito ba'y karapat-dapat na suportahan natin. Sige nga, sige nga. Alright, ito na. Next track.